Hola, yo soy Leah y mi amiga es Lori. Hoy nosotros salimos a la España. Nosotros escogemos las Islas Canarias y Andalucía porque son muy picturescas. Ahora Lori va a contarte sobre Andalucía. ¡Vámonos! Hola, bienvenido a la España. Se deben visitar esta región de España porque esta región es muy bonita. En la pintoresca región de Andalucía, en el sur, el invierno y la primavera son begonios. Pero en el verano, con la excepción de los pueblos de la Sierra Nevada y la Sierra Morena, hace mucho calor tremendo. Las ciudades andaluzas como Sevilla y Córdoba son un verdadero horno en el verano. Andalucía es conocida por sus olivares que le dan al paisaje un color verde olivar. Andalucía tiene muchas maravillosas playas y tiene rica comida. Hay muchas tiendas y discotecas. Es comida en Andalucía tiene mucho árabe influencia y porque Andalucía está en la costa de España, muchos de sus platos tienen mariscos. Ejemplo es ajo blanco. Ajo blanco es una sopa fría con pan, agua, aceite, ajo, almendras y camarones. Jamón ibérica es un plato famoso de Andalucía. En otro plato famoso es pescado frito. Este plato inspirado el pescado y papas fritas de la inglés. Otro tipo popular de comida son las tapas. Las tapas son pequeñas porciones de comida que comes cuando bebes. Un festival importante en la grande ciudad de Granada es la Cruces de Mayo. El 3 de mayo, Santa Elena encontró partes de la True Cross, entonces ahora se celebra con un festival de flores. La Semana Santa es un evento importante en Málaga. El canto tradicional de esta celebración de Seta está relacionado con el flamenco. La tradicional corrida de toros, el ritual de matar toros, se origina en Andalucía. Aquí es donde puedes encontrar las plazas de toros más famosas, como las plazas de toro de Córdoba, Sevilla, Jerez de la Frontera y Málaga. La corrida de toros ocurre de marzo a noviembre y generalmente tiene muchos festivales locales. Andalucía son el lugar con muchas obras de arte y arquitectura interesantes. En la ciudad de Córdoba, la mezquita es el más antiguo sobreviviente musulmán. En Granada está la Alhambra, que era el Palacio Moro. Bienvenida a las Islas Canarias. Aquí están razones para visitar. Tú puedes escalar el pico más alto de España. La comida es muy deliciosa y el clima es cálido todo el año. También tienen hermosas playas, tú puedes ir a muchas fiestas y el paisaje es bonito. En las Islas Canarias hay muchos festivales se celebran. Por ejemplo, tú puedes ir a la Festival de los Tres Reyes, la Carnaval, Festival de Música de las Islas Canarias y la Festival de San Juan. La comida es muy deliciosa y rico en las Islas Canarias. Uno de sus platos más populares es papas arrugadas con mojo rojo. La salsa mojo también se utiliza como un lado para caldereta y sancocho canario. Potaje de berros es también muy famosa. Para postre, tú puedes comer plátanos fritos. Las Islas Canarias son famosas por sus tapas, pescado y queso. La fruta en las Islas Canarias también es muy popular y deliciosa. Algunos incluyen mangos, papas, plátanos y aguacates. ¿Qué te gustaría comer? Las Islas Canarias son el hogar de muchas obras de arte y arquitectura interesantes. Por ejemplo, tú puedes ver la Catedral de Santa Ana en Gran Canaria, el Tilos Puente en La Palma, Mirador del Río en Lanzarote
y el Castillo de San Cristóbal de la Laguna en Tenerife. Las Islas Canarias se llaman las Islas de los Perros y son el lugar de las tortugas bobas en peligro de extinción. En 1881, Pablo Picasso nació en Málaga, Andalucía. También Andalucía está dividida en 8 provincias y su capital es Sevilla.